Mati dibi ar bái, mar dibi ar bái. Ei fura giyói, cóhid ói giyói, ibá cánti ói giyói. Ar bái uggwá ziyada asé de, mati diba, ibá de jahannamot zaibo, abadul abad, en hoiyóre, ítara hañdahañdi goijjé, goijjé, Allah ye asé. Ó maicor dil no mozore, Bormar de aijja thakkara mari ar. Mitin goijjé, to dere, ARSU, ARSA, dóro, ARU, Islami Mas, sairó tonzim accíl, buijjó né? Se tonzim sairó accíl, ítara aibár agottún, añárar ARSA tonzimottún, fuain beggún añárar zimmadar ókkole dhahaiyóre fuain beggúnore ki goijjíl? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottú dua, hás gorí onorár montú agi giyé, alhamdulillah, cúkuriya, Allah pakor beci beci cúkuriya gorír. Allah añára onorá beggúnore hára fiyotor mazé raikké buli acá gorír, onorár montú beca beci zoruri kessú Arkanor bútoror update loi aiccí, onorár montú hotá hoibólla. Alhamdulillah, onorá cúndor gorí fúniba buli acá gorír, hotá lamba no goríyum. Alhamdulillah. Te yián to cúruttu tuáñra kessú hotá fúinno, alhamdulillah, cúkuriya. Yián to Arkanor bútore Mondur uttore kessú maramari Mog bagir edde Arkan Rohingya Salvation Armyr babote hoiyum buli acá gorír, alhamdulillah, cúkuriya. Te thaimor uore betaimma betaimma ikká ói zagói, te thaimor uore aini fari bái, halotor mojbur. Te ar Bangladecor mazé goto hailla ziba miting goijjé, miting híbar kessú speech tuáñrare añí fúnaiyum, to dekíba, onorá fúniba. Te ítara ziíne niki murubbi ókkole miting gorér, alhamdulillah, beca beci cúkuriya gorír. Te ar miting híbar mazé policy hondilla de iín kessú onoráre cúndor gorí ore zahir goríyum buli acá gorír. Te goto hailla uggwá beci zobordos miting óiye, Mousonir Noiyafara mazé goto hailla tuáñrare ekkán gorí fúnailam, aijja híyanor detail uçí aiccé. Te Bangladecot táke de Rohingya kemottu uggwá báiye de asé, hotágan tuli diyé, te añí onorá clear gorí, onoráre cúndor gorí fúnaiyum buli acá gorír. Te báiwar hotáre fúnaibolla ezazot nái, ezazot no tákileyó báiwar hotáre de asé añí abasor lari ore de asé onoráre fúnaiyum, onorá ekkána duk mehénnot gorí ore fúniba. Ar héçe ziba niki miting goijjé, alhamdulillah, cúkuriya. Beca beci handa sona ókkol gorér, añárar Rohingya baf bái ainde, mastor hozorat ókkol, alem hozorat ókkol beca beci handa sona gorér de dahá zar. Te inor babote onoráre kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Ar beca beci zoruri hóbor óilde Mondur uttore beca beci kúcir hóbor bái ain. Mondur uttore ziyán niki Tomburu asé uá, de boinna Tomburu héçe eriya. Zaga aijja hon elakar mazé sóiyi gorí óiye de, óiye de yián location lon no fai, te hotá zodi cúndor gorí uçí aiyé de ói gele, onoráre clear gorí diyum buli ore acá gorír. Alhamdulillah, ar faille Arkanor bútoror kessú Mog bagir halotor hotá yó onoráre hoiyum buli acá gorír. Tóile añí hotá cúru gorí félai, hotá lamba no gorí, cúruttu bok bok goille hotá lamba ói zaibo, beci barir mazé furai félai bolla beci beci cesta goríyum. Kessú bái ainde hoódde lamba gorí hoó, kessú bái ainde hoódde bari gorí hoó. Te moiddom mazé táke man gorí ore incállah onoráre hoiyum, hámica hoi cesta. Te duniyar hóbor de onorá fúnor, te next video mazé incállah duniyar hóbor kessú aniyum, ebarot hoiyum de hín de asé Rohingya zatir hóbor hoiyum de. Onorá cúndor gorí fariba. Añí cúru gorí félai, hotá lamba no gorí no. Zedún Rohingya zati baf bái ain ókkol asó, onorár duar ar asé, onorá dua goríba. Hás gorí fura Rohingya zati zedukkún asó beggúne dure hát dure hát nomaz fori, Allar hañsé hát tuli ore mago, nizor hókkor bái aindólla. Tóile ehón Bangladecor mazé beca beci bála hóbor ókkol aiyér. Bangladecor mazé ARSU, ARSA, ARNA, Islam Mahaz, Nobi Sakku, iín beggún goto hailla miting goijjé de, iínor babote tuáñrare hotá fúnaiyum. Tóile añí hotá cúru gorí, ziyán niki Mondur uttore Tomrur elakar mazé añárar hókkor jamator bái ain Arkan Rohingya Salvation Army liyóre, Mog bagi liyóre goto hailla lati eggúa maramari óiye buli hoór, kiyé 12ta baze hoór, kiyé 2 baze hoór. Aijjó hotá saf gorí uçí no aiyé, bái ain añárar seriously yián ói maijjé de héilla hoóidde no, hóbor faidde yián tuáñrare zana diddi. No? Te ar hodúna neeliyóre iín tuáñra ARSA goróddin beggún kafer héen ten no hoiyó no? Tuáñra kafer hoódde hín beggún fansur ókkol. Ziíne kafer hoór hín beggún fansur ókkol. Maincór gór thoillé de híne hoódde, gom mone no hoór, gom mone Kuran hádis loi boi táikki. Cúkuriya gorír. Te ziyán niki Mondur uttore Tomboror elakar mazé goto hailla kiyé duwa baze hoór, 12ta baze dóro na be. Te maramari óiye, ek ek zone ek ek dhilla hoódde, hétolla wáin milaiyóre tuáñrare zeddúr fari eddúr hoibólla saidde. Te maramari óiye, toi Mog bagi kessú moijjé hoór, kiyé 10 zon moijjé hoór, kiyé sair zon moijjé hoór, kiyé duk faiyé en hoór. Aijjó fura saf detail uçí no aiyé báiyain. Hás gorí detail zodi uçí aiyé dóti gile, clear gorí niyeli aiyé dóti gile, onorare zeddúr fari eddúr onorare buzái diyum, aró oinno báiyain diye onorare buzái der. Hás gorí ore añár torfóttu añí híinor hóbor laki zibba toratori hóbor no hoóide faile mottor, yíanore age lela gorí dibo, lela gorí ore sóiyi hoddúr gollot hoddúr. Eçe dhoilla bodhoilla báiyain ókkol asé. Ar tuáñrar egana goiccí, beggúnor egana goiccí, eçe bútore asé hísabe beggúne hóbor fo. Ek ek zonottú ek ek dhilla hóbor aiyé hísabe, hétolla hotáre cúndor gorí ore buzái diya foribó. Cúkuriya, Mondur uttore maramari táibo, ebbe Israfile singa fú deban kiyamot aiyé fán Arkanottú, Folostinor dóil maramari hodin no furaibó, tuáñra yián furaibó de yián zindigi no buijjó. Ar engori super power ola dece zodi, tinna sairgán dece zodi, Folostinor duwa sairgán mujahid furai no fare zodi gile, Arkanor mazé kengori furaibó de yián tuáñra biccác zo. No faribó honottar mazé, Arkan Rohingya Salvation Army hodin honottar mazé ki gorí no faribó. Furai no faribó, incállah duwa. Añárar báiyain ezzon zodi baki táke zodi gile, Arkanor hók eri diyóre, bar mikká oinno decór hañsat zai, oinno decór giya zaiyóre no douribó ekka ekka. Tóile báiyain hotá yián fúni faijjó, cúkuriya, toi dua goríba hás goríyóre. Te hotá lamba ói zaibó, beci añí bari bari gorí hoóir, te Arkanor bútore ar moto zaiyum, agottú asól yiántu ziyán hotá asé yián añí onorare hoi félai, fúnai félai, fúnai félai baade, híya, fúnaiyóre baade, híyanor mitingor masala ki óiye de hín añí lamattú cúndor gorí buzái dim. No? Cúndor gorí fúniyo, bidi bidi skip no goijjó, cúndor gorí fúni, zodi detail fúnte mone hoó, zodi gile onora cúndor gorí clear gorí fúniba. Tóile añí hotáre cúru gorí di, hotáre cúru goillé onora buzí fariba. Añí yiántu goto hailla ziyán niki miting goijjé, yiánor mazé añí onorare cúndor gorí clear gorí ore buzái di, buzái dile onora buzí fariba, onora cúndor gorí fúno no, fúnile onora buzí fariba. Maijjé de biya ar bái, maré de biya ar mai. Ei fura giyé, cóhid ói giyé, ibá cánti ói giyé. Ar bái uggwá ziyada asé de maijjé de ibá, ibá de jahannamot zaibo, abadul abad, en hoiyóre, itara hañdahañdi goijjé, goijjé, Allah ye asé. Ó maijjé dilla mozore, Bormar de aijja thakkara mari ar aijja gori tamar zai. Sorbi siyara 400 tiya di, CNG bára gori, 8ta baze tara ziyót zaito, hiyót zaitam, biza lon niloi, hiyót zai, tara to kessú cíkitam. Ítara ki gore, ki no gore, zai, garir maze hoor yián házir no óiye, fua zagói. Ere hon ato hoor bodilla, aijja hoor loi dine aittam. Tóile e dum dum gori, tara to kessú cíkiyare, aijja aizon yián ere gori, añárar Rohingyar bosó ókkol, Rohingyar commander ókkol, Rohingyar ate botor neta ókkolore onora añí ek sáte gori añára bái bái ói giyé, onora fúnai. Yián ekkán kúcir hóbor, añár duk gori diye fora giyé za. E duk gori diye, aijja fora giyé de kiyólla? Yián ólo. Ar ín bekkúnore ebbe hone goijjé buli, uggwá onora bodguman goille goro, bála guman goille goro, mastor Dilnawaz bái 2024 salor maze, tor maze gothon óiye, mesara gule falai aja buji. Ite zodi Mogor ikka hoito, ite zodi sorkar ikka hoito, Rengun zai faitto. Mastor Dilnawaz moti bohon iba zodi sorkar bok hoito, helicopter Rengun zai faitto. Ibá to boice asé. Ar zodi ibá zodi Mog bagir uzu óito, ibá ehóno tái faitto. Bormar Arkanor maze ehón tái faitto, ibáre asé cúndor gori guard di rakí dito. Ibá e dolo no, e dolo no, tuáñra bul buzo no buijjó. Añí beci 8 mac óiye, tar maze duñji, héçe bútore golli. Golonor fore onorare misal yián diddi. Ibá ye ki goijjé, sorkar bondó hon mainni. Ere zodi bul gori, ere zodi sorkar maze MP, foila member, chairman, baade upozela chairman, ar hoto ere MP. Endilla ibá ibá sorkar gothon gori, sorkar alem ulama ókkole kucíc gore de hane de, Allah to hane de, sorkar loi gom milamisa gori ar de endilla gom maincé loi haindi. Hainte hainte mufti muhaddis ókkole madrasa madrasa hainte hainte báiyore mari félaiye, hadis mazhabor ulta óiye, ar uggwá bái jahannamot zolibo de, yar ar ókkole buzi hadis ibare muúntu ani, Kuran ayat ibare muúntu ani, maijjé de biya ar bái, maré de biya ar mai. Ei fura giyé, cóhid ói giyé, ibá cánti ói giyé. Ar bái uggwá ziyada asé de maijjé de ibá, ibá de jahannamot zaibo, abadul abad, en hoiyóre, itara hañdahañdi goijjé, goijjé, Allah ye asé. Ó mastor Dilnawaz mozore, Bormar de aijja thakkara mari ar aijja gori tamar zai. Moulana Rahmatullah sáb, ar Moulana Abdul Hakim sáb, e dórónor moulovi sáb hoto zone, ibá gorí, aijja bái endilla, buzái buzái hañdi hañdi hoiyóre, ettefak gorí ekkánot ainní. Ekkánot ainníyore aijja e foijjonto aiyóre ítara to onorá biccác no zaibo buli. Ítara ek zone zone aiyóre, ek zone zone neta ókkol aiyóre onoráre biccác diyé. Añára bái bái uggwá ói giyói, ek boithokot, ek duarot banar, ek fatot bát háir hoiyóre onoráre biccác zamaiyé. Ar añára zibá mastor Dil Mahmud asé, íballa onora beci gorí dua goijjó. Íbar waz sólo, kemor maze beina sólo, mobail kúlile matro, otoba maze bulaguli dua mori giyói, fuwa mori giyói, fulana mori giyói, goijjó. Emon tán loi giyói. Te Allah bála acá gorí, onora dekíle, íballa dua goríba, añí onora ze dekíle bái ene, añára dawotor uore aiccó de añí, onora wade añí ze dekí kunor maze, añí no boi de. Ar bekkúne bebele hoiyé de no boi, tuáñra zetún táiba, añí zetún táiba, ehón ze dekí, ar to cini ni. Onora yián hosto no, tuáñra zen duk gorór, añí duk gorí dekí de. Ki ar báiyor añí zaga di no fari, añí ze dekí, ar monore añí héen gorí, añí ze dekí de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Ji, alhamdulillah, onora ekkán fúni faijjó, fúni faijjó de yiánor maze onora buzí fariba hálot hondilla soler de yián. Toi alhamdulillah, cúkuriya, yián to añárar bái Jonnatullah ye BDP goijjé de dahá zar, onora cúkuriya, fúniso. Toi yar bade dusra part or maze onora hálotore buzíso, onora fúni fariba no. Añí clear gorí onorare fúnai, onora fúno cúndor gorí, añí sai, onora fúno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó? Masha Allah, bála asó na? Alhamdulillah. Allah añáre bála raikké, one bála asó buli acá gorí. Añí kemp 26, Zadimura, Salbagan. Aijja zibá niki eçé meeting goijjé, eçé Facebook ot uiththé. Íbar babote ekkán onorare hotá hoitam sair, goto aijja onottún ekkán Montazullah báiyor eçé ekkán ki hoiyóm de. E party híba, Dil Mahmud. No buzó, Dil Mahmude meeting goijjé, tóile eçé RSO, ARSA, dóro ARU, Islami Mas, sairó tonzim accíl, buijjó na? Se tonzim sairó accíl, ítara aibar agottún añárar ARSA tonzimottún fuain beggún añárar zimmadar ókkole dhahaiyóre fuain beggúnore ki goijjíl? Entezam gorí agottú raikké fuaindóre. Rakónor moksód ki? Dóro ítara zodi añárar ARSAr báiyain aiyé dóre, tarare estakbal gorí, cúndor gorí main line or maze ki goríbolla? Main line or maze gólaibolla buli gorí. Tóile eçé añárar ARSAr fuain zaiyóre tarár hálot saidde, hálot dusára. Zibá niki ek óibolla hoiyóre meeting gorér, sairó jamatottún manúic aiyóre ek óibolla meeting gorér hoiyé. Eçé añára saidde ek óibar hálot ekkána no dekír. Kiyólla hoilé ek óibar hálot no dekír de. RSOttún honó hotá nái, Islami Masottún honó hotá nái, ARSAttún honó hotá nái. ARU zibá asé, ibáye thukin hodún barer. No buzó, ibáye thukin hodún baitté, thukin hodún bairiyóre saidde fuaindór gonzit, fuaindór dóro bazur zefot, fúku uggúa uggúa diyé, hín mari diyé. Tará zaiyóre hoódde ibá ki? Ibá hondilla hotá, tuáñra hoódde ibá hoódde uggúa mani hon dolor fuain hodún sira goríbolla. Te tuáñra dol sira nái buli hoiyóre tuáñra uggúa meeting gorór buli hoór. Te ibá fuain dol sira gorónor moksód ki? Tuáñra to zodi hoódde yián zeto toi tará hoódde cúndor lage fán, hoódde fuaindóre cúndor lage fán. Te cúndor lage fán goillé, ARUr fuain ziín asé, iínoré cúndor laga foredde né náki uin beggúnoré cúndor laga forer? Tuáñra to zodi cúndor laga fán gorá forer en hoilé, sairó tonzimoré ki goró? Thukin yiánor maze kiyá no tuló? RSOre, ARSAre, ARUre, dóro Islami Masoré, sairó tonzimoré zodi tuáñra thukin yiánor maze zodi ki goittá, fo gorí dita, tóile yián no cúndor óito, tuáñra ek ór buli hoódde yián añára buzí zai faittám. Tuáñra yián ek ódde no, en hoiyóre añára yián Morhos foijjonto zanai. Tóile tuáñra Morhos ódde tuáñra nizam maze táko, ítara yián ki goré sai. En hoiyóre ítara yián ót fai abar ki gorí félaiye? Lamai damai félaiye, ar fuainde, eçé hodúne kessú fori zane, kessú no zane. Te last yián urus turi diyan ót fai, Kessú fari féler, kessú lukai féler, kessú feno ze dóri féler, hén ten gorí. Alhamdulillah, onora detail or sáte fúni faijjó, pithibir duniya fúni faijjó, hotá uano fúni faijjó, iano fúni faijjó, cukuriya gorí. Kene de mamala, onora cúndor gorí ore, zedún maincé meeting ot giyó, onora hoito sódde ki añára ere detail or sáte onorare báiye goi cúndor gorí buzái diye no. RSO, Islam Mahaz, ARNA, ARSA. Sairgúa tonzim zaiyóre héçe beggún milamicá gorí meeting goijjé de, iyanor mazé onorar murubbi ókkolor beca beci cukuriya gorí. Ekkán hotá onorare etala diya foredde, iín añára hono zani de no ya. Héçe tuáñrar meeting ottu manúic ziín zar tuáñrar hálot akida ottáiyore baade maincé hotá tulí dóredde. Híin aññí onorar muúntu ar motto share gorí diddi. Tuáñrar gún ki sóiyi né gollot? Kiyá tuáñrar gún sóiyi óibo? Kiyá tuáñra Bangladecór kemot asé de híin beggún jonnotor maldattú dhub mari aiccé buli tháro tuáñra. Bar gorí ziíne hotá hoór, midiyar mazé ziíne hotá hoór, híin tuáñrar cánar mazé manúic uddá no. Tuáñrar hísabor mazé. Tóile kiyólla hotá héndilla kiyólla aiyér, hotá héndilla kiyólla amattú uzan suzan kiyólla tuáñra de meeting goijjó, bála hotá Noyafarar mazé, Musonir Noyafarar mazé zibá niki meeting goijjó, tuáñrar ziín niki Rohingyar abdal kutul ziín aiccó, iíne de meeting goijjó de dekír, alhamdulillah, cukuriya. Toi héçe de tuáñra tonzim bec kom no goríbolla RSO, RSO asé, ARSA asé, Islam Mahaz, Nobi Sinna, tuáñra sairgúa guruf de beggún mili biyóre ham goijjó buli hoór. Tóile héçe sairgúa guruf mazé Nobi Sinnar manúicor bazur mazé kiyólla thukin, toi fusár loiyóre ar hoóde hát, hon tonzimottú manúic hozon asé héinle hoó, thukin mari kiyólla, thukin kiyólla diye. Tuáñrar bútore de sáf ódde gile, buzí faro na, hotá hoidé tuáñra attack gorór en bái. Tuáñrar bútore hakikot dahá no zadde, hétolla hotá iín tulí dóredde maincé. Maincé 3 minit hotá iín fúnai de, ki tarár hálot ar dhilla hén hoiyóre hotá diyé de, hotá híin tuáñrar tulí didde ki sóiyi né gollot híin hoibolla. Hotá buzí né, tuáñra de tulí dóro, koumor muúntu de bálai dahór, añára yó bálai dekír, tuáñra cukuriya gorír, ziín niki Rohingyar abdal kutul ókkol aiccó, damot barakatuhu, tuáñra ziín aiccó, híine meeting goijjé de, iyanor mazé añára beci cukuriya goijjí. Cukuriya gorónor baade tuáñra héçe bútore hodún masala, gura gura masala goró de híin uçí aizar de hétolla. Tuáñrar gún ki sóiyi, ki gollot híin uçí zargói de hétolla. Te hétolla hoitó saidde, añára tuáñra ettefak ódde, unity gorí dódde, añára iyanor mazé bilkul Allar kosom gorí hoidde, añára honikka naraz no. Naraz no, héçe bútore mogor ekkán hotá asé de, hotá híyanor uore añára ki beci moccai nái. Añára iyanor mazé cei nái no. Te honnán gorí gile añí tuáñrare buzái di bála gorí. Kiyólla hotá hodin hotá onorare hoóidde yíanore zodi tuáñra buzí no faro de gile, tuáñra ar motte yíanor mazé ki goríba, ar zonore mare di tuwa, tuwa diba, mare, mara dibolla tuáñrar murubbi ziín asé, híine Malaysia tok goi, Saudi Arab tok goi. Toi hono hotá zodi nizor ulda hoó de gile, manúic ibare thiañ diyore mara dibolla tuáñra mojlis giyó de héntu murubbi ókkole gorába. Te hétolla tuáñrare buzái didde tuáñrar bútore hakikot nai. Zodi híyanor zodi ngangor ódde de gile añí detail só gaba só ekkuare tuáñrare neela diyum. Hone hoiyé de, hone ki, uggúa dóro Saudi Arab mazé hono uggúa midiyaye hotá hoiyé, dóro hono uggúa murubbir ulda hoiyé, hotá yíanore gom no lage ulda hoiyé. Íbare maribólla eçe Saudi Arab manúic di. Héilla manúicor zimmadari añí tuáñrare direct gaba honna só diyum. Tuáñrar bútore zodi sóiyi hakikot dódde gile, tuáñra zodi Allar Rosulor ham goró dódde gile, tuáñra zodi nobir hádis mano dódde gile, tuáñrar bútore kessú nai, tuáñra zero, sóiya tuáñra, zero, zero tuáñrar bútore. Tuáñra ibá politic goró de, tuáñra politic gorí, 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 Háfez Ataullah sábore gala diba laiyo, ya Arkanor mazé hodún, ya hítarare gala diba laiyo, uan lad diya. Arkanor mazé hodún Rohingyar hodún mujahid asé diya, hítarare gala diba laiyo, uan lad diya, hítarare diya. E, tuáñra bát tát no hoó niki re? Tuáñra bát tát no hoó, Arkanor bútore asé tuáñra bát tát no hoó? Tuáñra to engori fek baijje bangga loiye, tuáñrar héçe za foribo de. Ettefak óile tuáñra to héçe za no forto. Añára to Bangladecor maki, añára Bangladecor hókdar niki? Añára Bangladecor hókdar no to, añára Arkanor hókdar de. Arkanor hókdar, Arkanor mazé zodi ettefake ham gorá foille Arkanor bútore zeçé asé zaga, zeçé nizor hók asé, héçe zaiyóre añárattú ettefak ówa foredde. Tuáñrattú hollá ítara hollá ettefak ówa forer. Ettefak gorí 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 Háfez Ataullar gala dite tuáñrattú hom no more. Ya tuáñra hoddin bar golla hedi ine dara dibolla zu goródde na. Uitarare hoi no fari, hítara hoddin añárar barba, hítara hoddin añára hoi no. Tuáñrare hoi, Tuáñrare añáttu hoibar hók asé de, tuáñrare hoidde, añáre hoidde, Arakan Rohingya Salvation Army re hoito saidde añí. Tuáñrattú kiyólla engori fat faijjó né, iyan hoidde. Kene de tuáñrattú? Ítarattú ettefak gora foijjé, koumolla ham gora foijjé, Rohingyar hók loibolla ham gora foijjé, tuáñrar héçe zaiyóre gora foribó de. Tuáñrattú tarár héçe zana foribó. Hotá iín uçí gela óiye. Nobi Sinna ye héçe tar fuaindóre héçe sób kiyólla mari mari beggún fori zaba, añgori kiyólla diyé de, tuáñra yián kiyólla hotá giya no goró. Hotá de hún beggún hoó. Hoilé matro nize hára ói zaibo, bade location duwaiba. Manúic dóre mara dibolla location duwaiba. Indi ki ham goró de tuáñra? Há? Eçé matá matá damak asé de, báfi báfi goijjó ham. Tuáñra ettiri ham bútore zodi bordac gorí no faro de, koume zodi ettiri hotá hoó de, hín bordac gorí no faro de, tuáñra kiyólla lidar le? Tuáñra kiyólla Rohingyar alem le? Tuáñra Rohingya kiyór moloi? Há? Hodún Rohingyar gura lamattú asé de, media ók, lamattú ók, ze honikka tuáñrare hotá hoó de, hín bordac gorí no farle, tuáñrare hoó de Rohingyar murubbi bolla. Hone ki hoiyé de fusár loi aiyó na, sual gorí aiyó na, tuáñrare hone ki hoiyé de, añí cúndor gorí buzái di. Buijjó né? Tuáñrar ibá politik beci betala, tuáñrar ibá beci ulda sulda, tuáñrar ibá dase ottó cúndor gorí moduli bidi, lamattú oindara petrol di dara don, tuáñrar fikir ói zai nila. Tuáñra Arakan Rohingya Salvation Army re hoódde añára itarar hakikotor héntu añára nize banaiyóre hoódde no hotá. Héntu hotá dedde hétolla añára faiyí de hétolla tuáñrare zanai didde. Itarar halot bezuc. Hén hoódde wa, meeting, ze manúic meeting giyé hé maincé hoódde itarar halot aró dhoilla. Hén hoódde hétolla hotá yián añárattú zanai diya foribó, añárattú hoibar hók asé. Tuáñrattú Rohingyare ettefak gorí dibolla, Rohingyar hók loibolla, tuáñrattú hók asé, mane añárattú hoibolla hók asé. Ziín niki Arkanor hók tuwaibolla, Arkanor azadi tuwaibolla ham gorér, hétarare hoibolla añárattú hók asé, añára tuáñrare no hoir, añára tuáñra gar taim no loiyó. Hotá buzí faijjó né? Hotá hoó de inore cúndor gorí buzí loiyó, buzí sindi hoiyó, buzí sindi goijjó. Hoó goijjó, aijja Bangladecor mazé meeting hoó gorór. Honó uggwá meeting or mazé ARSA tuwai tuwai maribálla manúic no de, beça de honó, yiánor mazé ar dui din óite óite incállah faiyum hóbor. Héçe zibáye hóbor hoiyé, híbaye hoór, hoóde bái, añára abas ónore no diyó, tuáñttú gorá goijjó óile oilla dhoilla gorí goijjó, hén hoiyé kiyólla, tuáñrare dhorar de hétolla, tuáñrare honó, héçe honó giya goródde no. Tuáñra sóiyi buli hoiyóre goródde no, to héçe dhore gore tuáñrar fot dóredde, bidar fot dóredde. Hotá buijjó né? Kiyólla noóile mari félo tuáñra. Noóile tuáñra mari félo, tuáñrattú maragán beci asan. Bála bála buzurgo buzurgo hotá hoói, manúic mari félla asan tuáñrattú yián. Tuáñrattú manúic mara am ói giyói. Mari fare de, insánore mari fare de, ónore mari fare de, Allaye mari fare de. Allaye order dile mari fare de, Azraile mari fare de, Allaye hókum dile Azraile mari no fare. Tuáñra Azraile, tuáñra Azraile giyói goi, Bangladecor kemor mazé. Há? ARSA hoto ba, ARSA bái, ene to fet baijje bari yo. Tuáñrattú gaa cam óiye niki? Tuáñrattú kiyólla engori fet óiye? Beci fet óile bari bicce ze hócca goródde, añárar hábe sa dalla to bari bicce ze re hócca goródde no dehó. Tuáñrattú hócca goríbo, tuáñrare barbar fottí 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 hoile tuáñrar matá no golega. Tuáñrattú za kiyólla goródde, kiyólla za goródde re. Tuáñrare nizore izzot no goródde dile tuáñrattú za kiyólla gore. Kiyólla zodde re, zodde kiyólla, karamot hábela zodde re. Há? Añáttu tuáñrare hoibar hók asé, tuáñrare hoiddé, añáttu honó tonzimor bazadi añáttu hoibar honikkáre hók nai. Tuáñrare hoiddé. Arakan Rohingya Salvation Army re hoiddé. Añárattu tuáñrare hoibar hók asé de hétolla hoiddé. Hotá buzí faijjó né? Cúkuriya gorir, bái, añí hotá lamba ói zaibo de dekír, Arkanor babote bari gorí hoiyum de, 2 minit tura felaiyum. No? Arkanor mazé bóle Ela Mondur uttore doine zedún niki ontu Nemre Siya óite, ontu Nemre Tasse óite, ere agagora tai nai zedún asé wa. Héçe ziín niki Rohingya ókkol, hókor hókor ziín asé wa. Híinore ya order di niki rastar tuáñrar 2 kilomitar, 3 kilomitar tuáñrar rastar hañsa agagora ki gorí lo, zol haçi haçi tuáñrar thiañ loi tuáñra gour di faro, zeén gorí faro, Mog bagi order di saf gorí felai bolla buli. Ke tará to haçi de mare ere. Haçi de matro hái fele, kuñri gile ban gile fele to tará to hoile, ibage to rondori giye, zol saf goitte faro, mura mura agagora, fara fara. Hotá buzí faijjó né? Iín ar tuáñra zodi ó Allar Ruáingga zodi akida gom óito buli Mog otometik zaga óito de, Allar kosom. Moge otometik zaga óito de, otometik, otometik Mog Arkanottu zaito de. Kiyólla no zar de hoór né? Tuáñra tarare cúndor gorí hábai hábai, añára decór mazé goru fala de uá, holti hábai hábai, goru fale de, dhoóñr dhoóñr cuttali óde, tuáñra cuttali aní diyó Ruáingga, hétolla Mog bagiye tuáñrar yá hál sódde. Ziyáñtiya cíng mare de goru bolile, ziyáñtiya cíng mare, meçito mare, maric faliye mare, zolot faliye mare, yá no dehón na Mog bagiye, maa boin faliye sesar, boin faliye sesar, bura manúic faliye mare, kiyólla, tuáñra hábaiyore bola diyo de tolla. Buzí né añára? Há? Iín báiyain duniyar mazé tuáñra zeto dhilla hoibá hoógoi. No dehór óre Folostinor mazé, Iranor mazé no dehór. Óre maijjé de Israile sairgó duwa. Iranor bútottu héndilla jasus neiliyóre 50,000 maijjé ór duwa. Te ítara ki gorí félaiye? Hóra gati siñár di uwá gore, fáñci di siñár di, yá yó tuáñrar bútore zetodin niki héndilla beiman, munafek zetodin neeli no zagói, añí folanare hoóidde no to, beiman munafeki ze goró tará hoóidde. Etodin ma tuáñrar ham mumkin no zaibo. Eilla betailla betailla hoiccé ói zaibo goi de, 8 bosór óiye na, yá cúndor gorí sul firaite, sul firaite, hoiccé óite óite 20 bosór óibo. Arkanor nam nicán uddá zaibi, buzí zaibi. Buijjó né? Tuáñra gorót de hín loiyóre. Buzí faijjó né? Tóile iye no dehón né? Mondur mazé óre Lok Bazar yián to biris uggúa diyó, age de asé, 200 tiya loile 1000 tiya lor Mondur zaite aite. Mogó buzí, Mogó accíl de yara, ende duro duro tiya no tákile, iya tiya no tákile, zago, firi zago, Rohingya iye dhak loi de tolla. Tuáñrar to añí yar age nam hoiyí. Buzí faijjó né bái, Rohingyar hálot héndilla. Tóile añárar uggúa hotá tuáñrattú moza no laibo, gom no laibo, kiyólla hoóne, hotá duniya ibár mazé fókkor aiyér de misá hotá hoiyóre zodi buzurgor dóilla zodi cúndor gorí zodi misá hotá hoi bála zodi gom lage gom gorí hoilé manúic íbar gán gom de. Hók hotá hoó de yián thára maijjé óne zagói tuáñralla hók hotá hoó de mane zobana ibár mazé misá hotá hoó foré, misá hotá hoilé tuñí fáti fáti ó de. Buijjó né? Tuáñra ziín gorór hín beggún ekkán edde sóiyi dahá no zar de tolla tuáñra. Sóiyi dahá gela tuáñra sóiyi no, sóiyi ki no dahá de gile, ére hotá hoiyé de fúniso, cúndor gorí duara ekkana boddac gorí ére, abas ekkana dhille mikká óile cúndor gorí fúniso, ki hoiyé de yián. Ín añí hoiyé de no, Bangladecór kemottu hoiyé de. Ín tuáñrare fúnailam de. Buzí faijjó né? Cúkuriya gorí, bec kom óile maf gorí diyo. Allar waste. Maa boin, baf bái, zedún niki fúno de, hámica fúno, regular fúno de murubbi ókkol, onorare añár torfóttu dilor sáte cúkuriya gorí. Beggúnore añár torfóttu salam. Bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.